Let me start by recognizing the Executive Director for Malawi Freedom Fighters, the executive members, all members of Malawi Freedom Fighters, political, religious leaders, friends, ladies and gentlemen. I, Boniface Joseph, the Secretary General for Malawi Freedom Fighters, today the 16th June 2026, I've come with press statement coming from Malawi Freedom Fighters. Let me read it in English, and thereafter I'll do the same in our vernacular language, Chichewa. Malawi Freedom Fighters Organization, press statement, date 16th June 2026. Malawi Freedom Fighters' position on commentary regarding the state president and the vice. The Malawi Freedom Fighters Organization wishes to advise all its members and activists to refrain from commenting on the so-called relationship between the state president and the vice president of the Republic of Malawi using the name of Malawi Freedom Fighters. While Malawi Freedom Fighters strongly believes in the constitutional right to freedom of opinion, the organization has not yet issued an official position on the matter. Members and the general public are reminded that only the Executive Director, Professor Kinka Makolon, and the Secretary General, Mr. Boniface Joseph, are mandated to speak on behalf of the organization currently. Malawi Freedom Fighters pleads with all Malawians to continue praying for Malawi and its leadership so that the nation achieves its desired goal of transformation and development. God bless Malawi. Signed, Mr. Boniface Joseph, Secretary General, and his contacts. Ndinapereka kale ulemu kwa Professor Kinka, amene ndi mkulu wa bungwe limeneli lomenyera ufulu kuno ku Malawi. Ndinaperekanso ulemu kwa akuluakulu oyendetsa bungweli, anzathu aisipani zosiyanasiyana, amipingo, anzathu komanso amayi ndi abambo. Ndimanena kuti pakati pathu pali kalata imene timafuna tifotokozere kwa ife tonse a Malawi Freedom Fighters komanso a Malawi pa nkhani imene ikuyenda pakadakali pano. Ndi kalata ndinayiwerenga mu Chingerezi, pano ndiyiwerenganso mu Chichewa. Kalatayi ili motere: kuchokera ku bungwe la menyera ufulu, tsiku ndi lero pa Juni 16, 2026. Mutu wa kalata wakunena kuti maganizo a bungwe la Malawi Freedom Fighters pa ndemanga zokhuza ubale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wake. Bungwe lomenyera ufulu la MFF likulangiza mamembala ake onse ndi omenyera ufulu kuti asamayankhule kanthu pozomwe zimanenedwa zokhuza ubale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wake pogwiritsa ntchito dzina la Malawi Freedom Fighters. Ngakhale bungwe la Malawi Freedom Fighters limakhulupirira kwambiri ufulu wa aliyense olankhula maganizo ake monga momwe malamulo a dziko lino amanenera, bungweli sinapereke chikalata chovomerezeka pa nkhaniyi ngati bungwe. Mamembala ndi anthu onse akumbutsidwa kuti ndi mtsogoleri wamkulu wa bungwe limeneli a Professor Kinka Makolon ndi mlembi wamkulu a Boniface Joseph okha omwe ali ndi udindo olankhula m'malo mwa bungweli.
bungwe lomenyera ufulu la Malawi Freedom Fighters likupempha Malawi onse kuti apitirize kupemphera dziko la Malawi ndi atsogoleri ake kuti dziko likwaniritse zolenga zake zakusintha ndi kutukula Malawi. Mulungu akudalitseni nonse. Wasayina kalata iyi ndi mlembi wamkulu a Boniface Joseph. Mukaona pansipo pali manambala zawo za lamya ndi email. Ndathokoza kwambiri nonse tonse amene tili ndi ma issues kapena mafunso ndi manga tikhoza kuwapeza a Professor Kinka Makoloni kapena tikhoza kufunsa pano kuti mwina tikuyankheni. Ndikufunireni usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni.